Twese Sangwa Amahoro, ibikorwa n'iterambere muri zone nziza ya Nyanza. N'icyubahiro Mana mushobora byose, nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa wa komine Nyanza, nyakubahwa honorable komine Nyanza, nyakubahwa umuhanuzi jejwe y'amategeko ya zone, abo turi kumwe, nyakubahwa inama n'abakuru komine, nyakubahwa w'igitumba, nyakubahwa abanyamabanga bangutse n'ibyo ku mitumba, nyakubahwa mwese, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, kugira amahoro kugira amahoro Sangwa Amahoro, ubumwe, ibikorwa n'iterambere muri zone yacu nziza ya Nyanza. Bwa mbere twagira dukengurukire Imana ishobora byose yo yatwemereye ko gushika kuno munsi turi bazima, kongera ikatwamura amahoro, ikatwemerera ko dushobora kuza kwa bikorwa rusangi mu iteka n'itekane. None rero gushimira iyo Mana, kandi basabe mumfashe tuyikomere amashyi. None rero nta majambo menshi nkabanza kuvuga, nkumbure umunyamabanga nshingwabikorwa araza kugira ijambo atubwiye. Jewe no kubashimira no kubakengurukira ukuntu mwitavye bino bikorwa rusange. Ibikorwa rusange mwavyitavye, ariko ku rugero rudashimishije, ku rugero rudashimishije. Ndashaka mbere nsabe banonderera impapuro buri mutumba unyandikire ababayobotse bakitaba ibikorwa rusange. No munsi turi mu mbona kazoza ya 2040, 2060, gutegerezwa twese gutangurira twese ibirenge bitegerezwa kuja imbere, twese dutegerezwa kugenda tubyumva kumwe. Nta muntu n'umwe ari sindabibazwa mu bijanye n'imbona kazoza. Kugira ngo dushike mu mbona kazoza ni uko abantu tubanza tukijukira ibikorwa, tugakora ibikorwa rusangi, tugakora ibikorwa biduteza imbere kugira ngo tubone gushika mu mbona kazoza. Twagara rero tubasabe mugende mu murongoye bajya babahaye amajwi babizeye. Niba atari amajwi mwaguze, babahaye amajwi babizeye. Ibikorwa rusangi byo ku munsi wa gatandatu ntituramenya porogaramu tuzobikorera, kuko maze kumwera rw'ibikorwa kwira hose. Hari aho twe twopanga ibi, ugasanga abo mu ikomine bapanze ko dukorera ahandi hantu. Twagera rero tubasabe abakuru b'imitumba bari ngaha, twabonye bitavye ku munsi wa mbere isaha 1:30 n'amabiro yanyu ko muri batanu, tuzoba dufise inama kugira ngo tuganire kuri iki kibazo. Birateye isoni, birateye agahinda aho usanga abantu barabaye basinda bibazwa mu bijanye n'ibikorwa by'iterambere. Kugira ngo dushigikire nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu mu mbonaka mu ijambo yashikirije ry'imbonaka zoza, ni uko twese tubwirizwa guhagurukira rimwe, tukagira rimwe atagusubiza ibirenge inyuma, kugira ngo dushobore gushika ku mbonaka zoza. None rero ndabashimiye, ndabakengurukiye. Reka twakire nyakubahwa munyamabanga ntunganyabikorwa wa komine kugira ngo nawe agire icyo adutekereye. Murakoze, ndabasabe tumwakize amashi menshi. N'icyubahiro Mana mushobora byose, mwubahwa urongoye ino zone uhagazemo nziza ya Nyanza, abubahwa mwese muri hano, umwe wese mu cyubahiro ciwe, tugire amahoro, Sangwa Amahoro, ubumwe, ibikorwa n'iterambere rusange kuri twese. Nk'uko urongoye zone abivuze, ntaworeka gushimira abaje abitabye bino bikorwa. Mwese turabashimiye. Ndabasaba ko muntiza amashi tukabakoza ubwacu. Ibi bikorwa byari kuba ibya twese, naho benshi batabyumva. Bamwe bavuga ngo ni iby'abadede. Ariko ugiye kuraba ugasubiza ubwenge inyuma, ntivyoba ivy'abadede, kuko iyi zone nibaza ko itakira abadede bonyene, sivyo gahemu? None barya batari abadede bazokenera chef de zone, boca baza barahunjagirika mu rushamba kubera ko atari abadede, bagaca baryoherwa bati turagiye mu biro vy'umushefu atwara izone. Sindavyibaza, ariko rero ni ugufashanya mu vyiyumviro. Ndazi yuko hariho abo tuyaga babagumyabanga canke b'abakenyerarugamba n'abandi batari bo. Rero barya batari bo, vyari vyiza tugiye turabayagisha buke buke, tubabwira akamaro k'ibikorwa rusange. None tuvuze tuti abagumyabanga canke abenegihugu twese tugende kubaka ishuri, abatari abagumyabanga biyonora ngo twebwe ntitujayo. Mugabo ishuri imaze kuzura, ntusanga y'abagumyabanga bonyene. Ibitaro nuko nyene, vyakira bose. Rero nibaza yuko twoja turababwira ukuri kwinyegeje muri bino bikorwa. Si ibikorwa vy'umugambwe, nta na buke buke, siko ndavyumva jewe. Hanyuma umugani wundi yama avuga ngo patiri tukabaje, muratubabarira, tubibwira mwebwe nyene kuko ari mwe tubona, kandi tukababwira tubatuma, tuba turiko turabatuma, ntituba turiko turabatuka. Naje abo turi kumwe bamwe bamwe ndapfa kuvuga naho batavyumva, mugabo urapfa kuvuga. Ariko rero sindabatumye gushwana, aho usanga umuntu yafashe uwundi mw'izosi ngo wowe, ngo kubera ko utaja mu bikorwa rusange, ngo dayeri, ngo ntukwiye no kwicara ngaha. Oya, siko twobikora. Coba ikiyago c'abavukana, abenegihugu twese turi mu mpesi imwe, turi abenegihugu. Rero nta mbere n'uwofata uwundi kw'ishati, ni vya bindi baca bavuga ngo hera uzambonera kure, wabonye ngo ni ukugwana gusa, ngo ni ugukora ikibi gusa, ngo mugabo muyaze neza atavyumvise, ntiwihebure, ejo uzosubiramwo azoteba avyumve. Vyanse umureke uko, kuko nta muryango ubura iki, nta muryango ubura iki. Birashika ntitwovyumva vyo twese, ntivyokunda. Hama ntabicishije amajambo, mwumvise akamo ka de zone, yavuze ati mwiyandike, agomba kuraba abaje n'abataje. Uwuzi yuko hariho uwaje kubera ingorane afise, aramuvugira, ntiduhave tumushira mu bigaba kandi bitamuvuyeko. Hanyuma iyo nama nayo atumyeko, nayo nyene mugende mubwire abataje, ntazotambe yirorera. Ko ndibuka umunsi umwe twicaye hajya turiko turamushikiriza, yaremeye kuzobagamburukira. Namwe namwebwe nyene twabasaba yuko mumugamburukira, kugira ngo turi kumwe twese ibikorwa bigende imbere, hama dushike kuri ya mbona kazoza. Ntabicishije amajambo rero, nsubiye kurangiza ndabakengurukira, no hanyuma baduteye akamo tuze dusigukane n'iyonka nk'uko bama babivuga. Abangize nti tugire amahoro, tugire amahoro, sangwa amahoro.